Nang kangding si la hala auto pen atum de di yo. Mane ekta ver abai along si di sari jon pu ya lo de yo. Yo. So hello family, welcome back to the my YouTube channel Arun Bor Family. So donmar atum, pini a video abangke nang lasi Langvoku an pali damji pu donmar atum, lasi kadokave sitame labangso video kechem kejun nang nangthan jo. Pini pura family pen jo lapu ke ongso jermon lo pu aklarso pu nang pu aklarso lo, anke ho pu aphi si abangke hem asor lo jo. Non Langvoku an pali pu de jo. Nang kangding si la hala auto pen atum de di jo. Mane ekta ver abai along si di sari jon pu ya lo de jo. Jo. Tum, non abangke kebar pulo de jo lasi jo, mane family pen mante di jo, ekdom pura sari jon ekta ver abai along si di lasi. Non ho dak pini Alangvoku along pali rok ansi mane video abang paklang pin pore donmar atum, lasi non tovar kedam ahut abang paklang pon thekthedet po lasi. Pu ongso jermon ta hai pathaman mo. Itum Langvoku damji puna. Itum Langvoku damji. Nang langdunnon de puna. Langdunnon de. Oh, jo. Pu aklarso lo lapu abang de. Aklarso lo, hem asor abang ho pu lap de. A few moments later. So donmar atum, non abangke dak gate an le-etlo, anparte non hadak ticket enpon pulo. Si, non abangke ticket enpon nang. Jo, netum kevang patang de di, la ongso jermon mate ke la jo. Abai abangke la ne. Sari jon ya lo, non abangke ticket enpon nang. Tum, non abangke ticket en-etlo jo, la ne jo. Latum la aklarso aphan pen la jermon aphan ticket en-e, netum banghini aphan ticket en-e jo. Jo. Koson la, chetha mesen ma nang kachetha pen? Chetha mesen thek ma. Klorang rang. Ante non abangke hadak an pali pulo, hadak an pali des ya kon palang pute hadak an. Jo. So donmar atum, non abangke Langvoku a place along nang-etlo jo. Non abangke Langvoku a place nang-etlo lasi non abangke ladak. Mane netum kevangve arji ding pinu mati di lasi ningkan hini bak dolo bon kevangve lasi non pini ningkan kejui kejui jo. Mane di arleng do-o pu netum arong tor pen di vang vang do-o lasi halatum hai atum aphan sitame nangpaklang po de donmar atum. Pu abangke ongso jermon jo. Nang kachingvai abang dopik jo donmar atum. Mane di non ke a-season mati di picnic kejui a-season mati. Jo, man mane Horlicks abong otan lo, man man po. Paklang jo, Horlicks abong paklang. Neke Horlicks chopo puna. Chopo jo. Hai puna. Oh. Jo, na di mane tovar kedam mane tiang ye set set an jo mane di. A-season mati don ke, pini ke January 2 tarik mati di ho donmar atum mati. Ha? Nang lang bang bukti ah. Di dak si nang po, pula lo. Jo, donmar atum non abangke ladak hadi, netum arong sok ma, non ke dak adim along nangkele lang hadi, jo, arong sor hadi, sok ta. Netum arong sor angse lo de, jo, lasi nami asopo sitame chovan tan ane, koson lo pini Langvoku nanglangdun la. Dress of the lo jo, kongkar meyang lo roma. Arbak nang waran. Hello, sarmar tokri pu hen lo lain lo de jo, sarmar atum aphan langthai jo, langthai jo. Chovan tan pu alangliphan arjupon nang, koson lo, pini dak Langvoku ke, kopi asai lo nanghan nangtang ke. Jo, arson hanso. Mosola along an ke nilo. Anpen pini ahan chonu dak kami ikvek ne enta. Are you comedy me? Ame kitun ke dang ke ne upor. Nelo aran tini lo. Aran. Pen finance star abangke lapulo de, finance star jo. Oh. Finance star. Hello, finance star ke. Aging mane dopik an osomar atum aphan anta van labe lo ke. Bade pu abang antun lo, antun abangke pulo. Pu alang. Pu abang han lo. Boiler pun dela. Boiler lo. Labang ke. Labang pha-ok lo. Oke, pita do jo. Oke, pita do, non pibom do jo. Anu interest pik ye pini ke ekdom mane adi bang nang kelang bang dopik an mati lapen ho lahai lang chinglu atum sitame dolo ho lahai ke. So, donmar atum, non abangke boiler tun bom le, boiler abang kemen po pulo, anparte la pha-ok abang men-etlo, anparte an men-et lo ya. Men lap so abang. So donmar atum, non abangke ani chorengpi le la netum arong pen picnic kevang la tlo pini dak Langvoku along hadi jo. Arleng dopik an jo, an chuang si. pura akeng ke arleng dopik an de. Jo ekdom osomar arleng kethe sop do lapen donmarlitum pini dak picnic nangcho, Langvoku along hedi ya. Jo, ho lahai karjap ta na kalang. Wow. Laga do, laga do. Ini kan ke, an thek lo bang ya, an thek lo bang ya. Latum abang ke choro. Koson lo, chomesen san bo. Chomesen. Han chomesen ma chono? Ha, ok pen. Oh. Ok pen cholo no. Itum chomesen ma chono? Chomesen. Oh. Longthai avelo sonthot chome ke. Di. Lapen na kechome nanglang pe pasai hakan melo. Lasi ne han ahau, na program ta ne tun thek ya. Ladak ta nesi tun lo pini ya. Achome thek ta ne. Chome ma chunong han nanglang ma. Donmarlitum ya, non abang ke ne tame an chulun lo. Mo pen lo de la an cho he. Char bar bak dolo, non acholang bon anda, non acholang bon. Chapri hi de la, video banai ba chapri hi la. Yo, non ne an cho ko na. Oh, an cho che de. Ekdom yo. Oka than the don. Pare di athuk the ping di cheton the la mane an cho di. Adha tum kedam dum na do, adha tum cho dum na do yo. Pu abang ya hor yun na bro. Pu abang ya ni tu. Bo nini lo finance sar amalik atum lo latum abang. Pu ne hem solo pu yo. Dopik an yo. Lasi non an chotang de lote ho pu athak langsung sami nangpakam mon de ho. Lasi non abang ya an cholang ya nang. Mana nang. Dolang yo, adha tum chotang de. Yo latum non si kecholok lang de yo latum yo. Cholok lang. Ikan, ikan. Yo, matha bro na, an cholok yo. Kosonlo han chomesen ma. Oh, wah. Karo, karo, karo. Yo, non ne, adha keme an cholok ra tuma dolang lapen chotang nang dolo lapen ikan nang dolo. Non ke anbar de ho lahai lom hedi la, Ongsol Jirmon aphan paju pangpo. Pilo lake amen? Sarnongme. Yo, Sarnongme ta lam kune langdun buko nang ke. Hai beno, hai beno. Hai beno, hai baba. Thekthelo. Atum non abang ke cho-et jo-et pen hedi mane rong asor pensi vang mati di aling dopik anpar den atum abang non abang ke cho-et jun-et pen hu angsong an, alangsun an pali. Pu pulo adung an hedi jo la, so jo ma han albak pon nang tam. Mane akeng pen padam jadi apen jok pot. Titilo alam ai hala abong ler dak pen mati di. Jo ladak hedi hormu pon longle tho de. Jo ladak toktan mas hala hedi mane hor kini hai hui hormu hedi pon longle tho. Non abang ke alangsun an kele dapo pulo hasi arjulong bomlo. Atum mane o ladak si aboklet si joklo na, ma non rekang pen rak chek lo. Thik ache mo? Ko. Nang anang chulun jai boko. Ya, ache di. Non abang ke ladak photo shoot hai ejar elo yo. Yo. Kedamji atovar abang phere mimi pati di lasi la, latum nang pon kedo. Nangtum dak dun dei. Yo, latum hane dak bikang kokpo. Ne abang ke hopan parang nampo. Mane kedam adim phere mimi mati di lasi. 1 hour later. Non abang ke donmar atum, dak langkang eja elo mane osomar atum do komel di amat angsong an ma la hem song an pali damdelo. Inutvet si pali dam chotlo na non abangke hem kechedamlo pulo. To. Anutvet dam thek. Anutvet dam thek ha? Dekho, jirmo. Yo, non mar atum non ke Langvoku langlun pen nangle-et le yo. Non si nangle lang. Mane di ajo ano mane pini aling dopik an mati amra de. Bangso jirmo abangke hot tovar pen bang bom sitame me yang tungpik anlo bom hai di me. O, ame ke yang mane thrup thrup. Pamo tovar pen bang bom ke di la nang kemek ilok lo. Kalau ban han ta, ban ta. Damde, dak dono, nite damde le. Damde tiga, dam bu, pose thrup lo bola. Oh, sarpi buriya lo lagi. Deh la, nangnu sarpi lo, nangnu sarpi lo lagi. Chin la. Pade, koson la, laso langme uma langno la, Langvoku ke. Anta di ekdom arleng utpat thu ong ma, mane pu nelitum arong asor pen dopik an di osomar dopik an utpat thu ong ma kelang abangke di entrance ave pen lapen kecho yun name ulut bulut ya lo yo, mane pini abangke di. Nangtum nangtum nasi non si nangkele lang nasi pini video ke nangtum jongsi langmesen mate kadokave sitame like, comment lapen video share tha lapen channel abangke kadokave sitame subscribe tha, don mar atum lasi pini video abang la-an lo lasi kadokave sitame dome thakme don mar atum la-an lo de ho, tata. Tata puna. Nangkelo. Tata kadokave sitame de ho.